sang tin ka gal dol le. Lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha. Gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka. Ei nem jing e kimuto ding lui gal a. L Lunkhopao Kipgen in thusim lhahsam. Pu L Lunkhopao Kipgen hi um talou Pu Seikhopao le Pi Niamjakim Kipgen. Chate pasal gup le numei ni lah a alhum pen ahi. Ama hi nisim 20 Palha lha 7, 1958 kum in Kangkailon khua a ana peng in ahi. Pa Lunkhopao Kipgen hi Pathen thu le la a kimangcha jing insung mipa kitup tah khat ahi toh kilhon in DTS a Bible simna ana sim chai in DTS chan ana chai in ahi. Houbung sunga panmun poimo tahtah ana tuh jing toh kilhon in tuchan hin Tursung houbung a mission jang, mission hin jang, jang hin chairman le area KLPA jang EPF member atuh jing lai. 1981 kum in Pu L Khukhosei le Pi Chinnu chanu le tel a ani channa Nulun L Tingneilhing toh ana kicheng lhon in ahi. Pathen gopi chapa pasal li le chanu ni ana ngan in ahi. Vangset umtah in a inneipi Nulun Tingneilhing in nisim 4 Palha lha 1 2009 kum in ana molliam san in ahi. Chujou in kum 2021 kum in tua a inneipi Nu Ngahhoi toh ahung kicheng lhon in ahi. Achate ahile Pa Paokulal Kipgen, anina Pa Seiminthang, athumna Pa Daniel, alina Pa Seikulal, angana Nu Thunneini Boisi, agupna Niamngeithin. Amin lo tute ahile, khatna Paoboigin ahin, nina Paobolin ahin, thumna Paothinmang, lina Paotinlin, ngana Paothindam Adam ahi. Pu L Lunkhopao hi thingthim bol mi ahin, chule ama hi cancer na jeh a ana molliam san u ahi. Chuchu ama hin thusim achom lam ta. Sutdoh ho chu chuchu hung hin tin. Pa Lunkhopao Kipgen vuilimna dinga kin gun program. Program hi khatvei simlhahna hin nei kating. Conductor ding chun le, conduct ding chu Pa Letsei keima kahung hitan. Kipatna tao ding hi ahung hi a le, Upa T Thangkhulet, Committee Chairman, ama hung hi ding. Abana houlimna hung hin tin, houlimna hi, inneite phat hung kipen tin, abana hi pute phat hung hin tin, abana VA ho phat. Chuban le houbung a hi phat le chun department adang dang ho jong chu aban ban a chu hung khat tan tin. Hiche jou le chun phat hin thum ho chu aban ban a hiche houbung a phat a kichai phat chu aban ban chu hung kikou tan tin. Hiche hung hin tin chu chu kichai a le, in mun a kona lhahdohna hi ahile, Reverend T Jakah ama hung te hi. Chutah le, lhan mun a vuilimna hi ahile, Reverend Letkholen Area Pastor ama hung te hi. Chuchu tu kahsing kimanchah le program hung hin tin. Tun phat pat taona ding Upa Pu ama ni kou te. Bonchauvin Pathen neigeldoh soh kei tin phat ho jouse Pathen koma pehdoh kahin nenge. O Pakai, ka Pathen u, Van le lei le asunga um jouse, sema kihou jouse, eisempau nahi jeh in nang kahin thangvah e. Tunia, hiche lai in muna hi, kasopiu Pa Lunkhopao Kipgen in eidalhah nauva hin, tuni hin, ama hi sottah umkhom thei kahi talou jeh uvin vuilim ding, vui ding kin gon hi kagon uvin, hiche dungjui chun program ho, tua hi kin ho hi kahin pat pan diu ahitah jeh chun, Pakai nangin hilai muna hung ho jouse hi ngailutna jal a hung ahi jeh in, Pakai nangin thu hung kisei ho, thil hung kibol ho, apha chacha, deium chacha, nangma chate kahinauva chindoh ding le vopma hinkhoa phatchompi thei dinga ahung jouse hi, hiche vang nacha khat in eidalhah nau chungchanga hi simmun jildoh tamtah kanei theina diuvin ahung ho jong lungkot hong dingin katauve. Hiche vang nalhacha teni, ahung kimang ding teni jong Pakai nangin alungthim ngaito nahon mangcha a, hiche program sungse a boina umlouva, kin ho kachai theina diuvin, nathilbol theina napanpina, nei umpiuvin lang, nei lamkaiuvin lang, nei chinguvin, nei kaihoiuvin tin napanpina kahin thum kit in ahi. Tunia, adeh a, hilaiya program hung mang ding ho jouse hi, achaichan hi, nangman neipanpi uva, neihuh uva, neilamkai uva, lungmo le lhamo le kitup tah a hiche hi go le, go chunglam a kona gon jong isuboi lou diuvin, nangman hiche ho hi nathilbol theina hin daldoh dingin napanpina kathum kit in ahi. Kabol katoh jouse nang loupina dingin, hiche phat ho jouse hi ka Pakai Jesu Christa min in nakhut a kahin pedoh nahi. Phat aban chal kit u hitin tuhin houlimna kitin houlimna hi inneite amaho masapen ding inneite phat chon chon te tun. Kipa man ti jeng utin, tuni nikho a, kipa hi, Pa Kholal pa hi, keiho insunga dinga, keiho insunga, aneo, khun pen ta nei. Kachunga hin pasal nga kaum. Alen pen pa. Ama hi aneo pen ahin, aneo pen ahina bana, keiho lah hin, ama hin, Christian nupi langa hin, Houlang ana nahsah lheh jeng in, kipa um kasa in. Hiche chu kasei masangin, mipi, mi hijat seng, khosung mi hihen lang, ahilouleh khosung mi hijongle, mi toma hijongle, tuni kavangset nikho hijongle, hahsat nikho a, hitobang tah a neihung kithopi uva, neihung um uva, neisasa uva, kholin te ho, touna dinna te ho, neisuntopi uva, thi kilom tah a, neihin bol jeh uvin, mi jouse hung jouse chunga kipa thu kahin seiyin, chule nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uhen. Amasan kei chungchang kisei masa nge kati. Kei hi alen pen pa noiya amilai kahi. Lalam pa noiya kahi. Kei hin KBC, ECA, Salvation, phat sot tah kana man lou hin, tuhin, Judai jima kaum in, kalut in. Hijeh chun, Judai jima chu, Thi ni a insunga, mitsin um ni ahi, chibai ti ho, kipa ti ho, chule lasah ti ho, hi keiho a hi kit lou ahi na. Ajeh le, ka kihoisah, ahilou le music kabol ti ho, kipa thu mong mong chu, kipana lam mong mong chu, dan nikho ahi, kana bol u ahi. Hita jongle, tuni nikho a chu, ka kipa behseh na jal a chu, kipa thu kahin sei e. Pathen in ei ngaidam in tin, seikhel ho, kabol khel um jongle. Ama chungchang phatphat in sei inge katin, kei jong in seithem lou kahi in, nahon nana kimat lop lop uvin lang, tilam dan a sei e ti chun na kingaito uvin lang. Amasa, ama hung penna hi Kamkeilon ahin. Kamkeilon a 1957 ta. Chun na peng in, hiche chun Palam kho pastor pa, Palam pen chu, Kamkeilon a kana um khom ahi. Ama hin, hiche Lunkhopao, Paokholal pa hung pen a hi, kei kasang athum ahi a chu ken kahet thei. Alina bon ahi. Chia chu kahet thei ahi. Ama chun ana dop ahi. Palam pen chu nao dop them tah ahi. Doctor ngai lou a kaman ahi. Ahile, hiche chun, keiho insunga hi kanu le kapa sang, kanu le kapa hi, kanu hin ana jo jo hoi dam na, kapa sanga chu. Kapa te ho lang, kapu te ho lang min lou hi katam hi uve. Kanu te ho lang min lou hi kana tam uve. Kei jong hi, kapu khu Khopao Kaikhenmanau min, ama min chu kalo ahi. Kei noiya khat chu Lamkhogin ahin. Ama noiya pa Khupphalam min alo kit ahi. Tua Lunkhopao jong hin, kanaopa jong hin, Pu Luna Chongloi ho min mama alo kit ahi. Ken amau hi, hoilang langa ipi ti tauvem, kaga he vang ve thei tahen. Alet pen pa Sika akiti. Ama chu Singheo a headmaster, high school headmaster in aume. Hichu ken, Pu Hen te ho hi hoilang lang a um vang kaga he thei tahen. Hiti chun, kapu teu Chongloi ho min lou hin mi thum kana um uve. Ama hi neo pen ahin, alim ivet na ahile, sut umlou tah. Kei le ama didi hi, ka insung uva hi, sei jong sei them lou pen. Jongle, ka u te ka nao te ho ti jong, khat kiphah lou lou kei lang. Jongle, ipi ga ti da, ati la chu nei le gou ima a jong ima, ka kilamdoh hon lou anai. Ahinla, Pathen lungset nan tuhin, hilang Kamkeilon a pat a kahung doh u chun, Pathen lungset jal chun, kahung kikhou kha, kahung kikhou kha u le, ji nei thei na hung um in. Ahile jin, achom lam lam in sei in kati. Hiche chun Paokholal nu hi, kahin bolpeh tan. Ahile, kalung among lheh in. Hiche jou chun, phat chomkhat kahung um kit u le, kei hilang joh hin um leng. Kahing jou ja deu, kakivah jou ja deu ati. Hilanga hin ahung tou kit in ama chu. Keiho chu hitichun kakithai ding, kakithai uve. Ama hilanga ahung tou in ahile, ken jong kalung among in. Ajeh chu ipi ham iti ahile, hilanga hin Paokholal pute ho jong, chule akhaneipa haosapu, kajolpa jong ahin, chule video sap ti jong ahin. Houbung lama lamkai khat ana hin. Kakipah lheh e. Amaho kona a hi kalung among in. Tuni naote ho jong, amaho akivetkol kit diuvin, khosung min nan kivetkol kit diuvin, kahin tem be nalai kit in ahi. Keini hi, kei hin, che apa len ti dam na, apa neo ti dam sa pu. Office a kana che ji lai chun ama VLW nei lai ahi. Cha chun kana kibot khalon in. Ahile, chang chun kalung among cheh cheh. Amani kin lam aga hi phat na chun, ama khosung veng sung chun acheng kit in ahile, pha kasan kakipah cheh in ahi. Ahile ama, ahinkho umdan chu, hilanga khu ji nei jouva kipatna chu, Paokholal nu ahung kinei uva kipatna hi, hilanga ahung potdoh hi kei sanga nanghon ahinkho thusim in het jo diu ahi. Ama hin thingthem bol ho chu ahin bol in ahi ti chu kahet ahi jengin. Adang chu, chule khatvei chu lekha ahin thot in. Hilanga hin, ama hin Judaism hi Sabbath hi pum dei a deilou kei. Kei chun, kei Christian hisa kahin, kei Christian chu kadeilou ahi, kati jile. Ama hin nom keilou hel, kiti chu kahe lou. Hiche chun, hiche houtu a chun, ahung lunglut in ahile, Upa Holden, hilanga Bible jilnau chu Churachandpur langa chu ipi asei ti ham kahe. Hiche chu kajou e. Tua hi, Chadon khopna, Pathen koma kipa thuseina kanei ding ahi ati. He, kipa um e, kati. Kei jong cha chu ina umlou kahin. Mun choma gama um kahi chun, kipa um e kati. Ahile, hou langa lunglut lheh jeng vang chun, a insung in achoi. Kagel a kahile, lungchim um kasa hi. Ama lungti bang tah in um thei hen lang, pang thei le. Akho veng achenna ho jong kipah un atin. Ama jong alungchim hite, ti hi ngaitona um. Hiche bou bou chu kapohnat ahi. Adang ho chu ahile mihem kin. Khat in achom khat kingaito in, khat in achom khat kingaito in. Kingaitona lam chena chu lungchim lou behseh a hung khosah phat le, hiche pohnat um kasa ahi. Hilanga hung tou a kipatna hin, ama jong achate ho, naote ho, pet phat, hung um phat, nu a kipat in. Atoh toh dam thei lou, kahi ti kop, kahi ti kop, kahi ti kop jeng in, tu thi chan gei hin. Ahinla, Pathen in eilungsetna jal uva, chate ho heilen, banlen ahin so thei hi kakipah kit e, Pathen koma. thu vel gasei kit in ahi. Chule, tuni nikho a hilai muna hung kimangchan ngaito le, ama hi ichan geiya chu keini ho lam ana nahsah dan kahi, eiho u chala chu. Ama hin, kei gel a kahile, hiche sunga kona hi, aman hichan gei atoh ahile, abana ichan gei tong thei ding hung um dem ti, na ngaito nau amen, ken ngaito nau amen, abana kalam le nalai in, kakinem nalai in. Ama bol khel hin bol thei ding, ama sanga lamkai thei ding, upa thei ding, ahilou le mi ngaina thei ding khat. Achate a kona pot talou le, tute a kona pot hente ti hi kakinepna ahi. Chule, ajeh a kasei ma khan kaban chen sei kit leng. Hilai hung lhun jou hin hung suh tan. Alang boi thotho nei le alang hung suh tan. Ahile, iti ham kati le, ama hi anom hi ahi. Anom hi. Ipi ham tile, hilanga khu keiho Salvation Army kahi. Kei loi se Sabbath kahi. Sabbath chu katam tai uvin Israel a eiche sansan un tu in nga ham khat kaum ta. Anu kha kai ta. Ipi jeh a nom lam tile, hilanga mission pai toh keiho um chu. Adei ja, kum li adei mo chu ahipon, ahivanga hilanga hi aman neo khat lamkai ho toh kihe a, pastor jouse toh kihe ta a, chujongle, upa ordain khat jong hung kit ta, hitia kahung um le ding chu kanom e ati, kei jong adei e, aphai, kati. Thu chu ana thu nei. Chujongle, aphalou jong chu aphatna pha hita, mi aloi a, loi na se a se le. Nom jeng ho. Mi thu vel lou. Kei chu kahi le chu kit lou. Adih lou chu jui pong kon sei jong le. Ti hoa pang ho kit te. Dih ta hen lang dih ta jong le, kei ngaito a dih kasa chu na, pangcha khe ahi. Ama chu phat ta hi a ahi, nom nom. Keiho hi achaina dingin, ka insung thu gasei leng. Keiho hi, Kipgen la jong, Kipgen kahiuvin, Kipgen la jong, atil chun Thalhun kati. Tuni ipi ipi asei kit nom pet le. Leipot pa te ho kahi jeng u ne. Hiche kahiuvin, Ailanga haosapu jong, Khoijol pa jong hi a, Anulam pa jong hi a, chujongle, ama a dinga ka ngaina thei, kihu thei. Hiti dinmun chu ahi jeh chun, hiche ama kilunggel dan hin keiho sangin hilang hi among jo in. Adih dih in, Paokholal nu ma chu hilanga um talou ahi phat chun hilanga khun anom tamo. Kei jong kanop lou ding ahi, kati, kei jong. Alunggel adihna khat chu um kasa in. Achepi khat hi um taling lengin kamu a. Pathen lang angailut dan le, insung lang angailut dan ho hi. Cha le naote ho, abol dan, akhosah dan te ho, kavetna kahi le. Mi bangin, pu the thu hen lang, mi hi hen, hu hi hen lang, mi pho hen, hu hi hen. Ajona tah khat um kasa in. Kakipah in, ama chunga jong hi. Chule, kaphah jou lou e, tin jong kala in. Kei hitin um leng, Kan kote ho kasam jeng ding. Hung khat kakisuh lunghang ding. Ai, kei kache da ama hung ding ham ti chu hi jeng ding. Hiche ho kahi. Ama hi mipha ahin, Pa Valalnung chu mipha ahin, atua nu thah kit jong mipha kit ahi tin in, amaho te ho jong mipha thei kasa in, Pathen phatthei chang kasa in, kakipapi le jeng in, ken jong, aji te ho hihen lang, kei ho jong, langa um seng ken, aji te ho hihen lang, ama hihen lang, achate ho jong le, kei ho ji te ho, kei ho cha te ho sangin jong, kahom tho ve. Jong le kangailu ve. Ngailu tia abol thei ding jong aumpon. Kahom thei tia abol thei ding jong aumpon. Kihung vetna, na phatdom tai mo ve ti, kihung ti ti lou chu. Adang sei ding aum ji pon. Ahi, nangho chunga hin, houbung mipi ho le, kho mipi ho chunga chun, ilunggel ading ji in ahi. Akilungmon ji in ahi. Hijeh chun tuni nikho a, insung mite hon, hiche ama chungchang, anaopa chungchang a kasei diu a lha ho chu. Panna nei khat, kham nei khat, natong khat, mun khat na che khat jong hilou ahi jeh chun, anatoh, aleiset tahsa natoh la, atohdoh, athupi pen a, atohdoh chu, khatna a, houbung upa hina, aneina hi toh kipapin, chule, achate ho jouse ama, aneisah sohkei toh kipah in. Chule, miho seiset lou, miho taimo lou ding, mi na musit lou dinga, chate ho ana hoitup uva, chate ho jong athu ana ngai kim dem jeh uvin jong kakipah in ahi. Chutilou jeng lang le, tunia hi, khosung mite ho, hiche teng hi hiti khat ti, ti asei diu hi, hiche pa chu kakichat chu. Hiche ho jouse nangho jal, nangho vettupna jal, Pathen vettupna jal ahi ti kahe in, nachung uva kipa thu kasei in, Pathen koma jong kipa thu kasei in ahi. Seileng, insung thu private na chu seileng, eiho ga ngai thei ding um pon tin. Hichun a chun hin matang katin. Kasei dinga phatah tah kasei lou jong um intin. Kasei lou dinga phacha cha kasei kha jong um intin. Seikhel ama le kingaidam u hitin. Inatoh tuni nikho a kimanchah nau, inatoh nau, ithusei lasah nau jouse, abonchakeuvin, abonchakeu chunga Pathen in amichang chet chung phatthei boh tahen. Kipah e. Kala chun tang e. Tunia kapa hi, haosa lah a aneo pen ahin. Kei jong hi, pasal lah a aneo pen kahin, kalung aneo tha ve. Hijongle, pasal khat hina a, guhthim a lhiso jong hi thil bailou khat ahi. Kasei nom khat chule, adam a chungchang thu hi themkhat kasei nom in, chapang chai jongle, ajeh chu, keiho u chu lah hi kakisei phatna hilouvin, kapa adam mo le, aboipi masapen, hoitah a boipi pen a kakihet ahin. Kalhi asoh kah jongle, nangho nei lhamon uva, mi tamtah nakikhop nau hi, akipana jal ahi ti joh hi, nei nasanpeh diu ahi, Pakai mina tepna kahin nei. Thusei them kahipon, kapa le in asei tan, kapa hi thusei themmo ahin. Thusei themmo ahi vanga hi, kapa hi tahsa lama, lhagao lama hi, eiti lou khat chu ahin. Lhagao lama chu ama thimjil ahin, kei jong thimjil kahin. Aman D.Th achai in, kei M.Div kachai in. A class asang vanga chu, ahetna chu ama sang ahin. Ama vang class a kakisong pon. Kahelou ho, kakison lou ho hi, ama kadong jin. Tua hi kadoh dim lou ta. Kamhai kasai. kum 2022 in adammo-na chu neocha cha anei e, jongle 2022, tuni tukum chun July 1st, June 1st vel hin JNIMS Hospital a hin aga kivetsah na hile operation bol theilou ahi dinmun ti ahi. Ahile ken jong insung hahsate, insung genthei te, chuting le chele vale ding ahiloule dammo jongle kipoh le na ding neilou te kahiuve. Katup khat chu lhinglel lhasam jongle kar khat beh nei ding ti kalungtup ahi. Mi vet dinga chu hoiya hoimo ahi. Hijongle ka gari neo khat toh kar kalhengin, hia chu kapa dammo jing, insunga dammo kavetna hile, mi gari kasei ding jong jachat umin, thaset umin, hoimo tah jongle ka gari neo khat toh kar khat kalhengin, hiten dammo veiset hin kachepi jiuvin, ama jong operation phai a ahung che tan. Ahile ahung che hin, doctor pa hin, doctor te hon, hiche operation kibol jongle sot lou ding, lha thum lha li kal che lou ding, eidampi lou diu ahi ti ahi. Ipi hijongle chomcha khat beh eiumpi thei nalai diu hijongle tia chu operation kibol ahin. Khatvei operation ding kon hin a BP asangin ahithei pon, anina in a BP sangin ahithei kit pon, doctor pa hi vangphat umtah in eimi ahin. Anatna hi eiti loi sei ding chun cancer ti ding ahijingin, doctor hon ajen thei lou chu cancer ti ding ahi maijin. Ahile doctor pa chun operation room a aumin, ka u te ho toh akihouvin, phone a kihouvin, ama hi a BP sangin operation kibol thei lou ding ahi. Hijeh chun kibol jongle avangsetna le ama hi ahinkho achan thei ding dinmun ahi ti ahi. Hijeh a chu kache uva kona hi taona toh kikhen lou kahin. Kei kamitmo deldul vanga hi taona toh kikhen lou kahin. Ahile doctor pa hin koi ham risk la ngam ding ati tauve. Operation akibol khel thet le ama dinga chu koi dam mala tuni hi matah a program ina got khum diu ahin. Ahile ka u te hon risk ala ngam tapon, kei kachunga achu in, doctor pa in eihoupi in, risk nalah ding ahi. Akhuti louva le tuni hi akibol louva le kibol talou ding ahi ti ahijeh chun, doctor pan eiti lukhu uvin, taona mangin, taona mang uvin ti ahi. Keihon chu taona mang lou kahi poi, taona kaman jing ahi. Henge, doctor pu khopoi, kei risk la nange. Athi thile thi tante, adam le Pathen vang ahi, ti ahin. Phone atha jou chun koimacha toh kakihou thei tapon. Kanu kavet le lhiso da kap in. Kei chu banga kavah le jingin, taona chu taolouvin kamangin. Pung khat jouve. Operation success ahung tiuvin, imacha tibe louvin Pathen in taona asan jal chun, doctor hon lha thum lha li eitipeh u chu Pathen lungset in kum khat le keh eihinpi uve. Tuni hi operation akibol a kona tuni hi ama dinga kum khat le keh adamna phat sung chu ahin. Hiche operation kibol jou chomkhat jouvin gal le tol inei uve. Hijongle gal le tol laiya hi ahung dammo kit tan, adammona chu ahile, gati dinga chu paralyze ti ding ahi maijin. Adammona chun apha in, le gamdanga che ding la neilou te kahi in, hiti chun imuna hospital nai chacha, neo chacha ho hi akivetsah in ahile, nikhat hin paralyze ahi in, apu ding, gari tol ding ahiloule Ama jen le ding kiti le chun kasei khel ding ahin. Lampi kah lah a gari le imai kikah, gari le hospital kikah a pule ding. Kei hin kou kit in. Kei jong hi natong kahin, gari sem kahin, gari neo isem a le, gari nei ho in, anga den jiu le, pot ding kiphalam ji ahin. Hijeh a boi sasa in gari nei ho kom in permission kathum ji. Ahipoi, pa dammo hin. Kache lou le, thei lou ding kati. Dammo sasa chun natoh toh, kapa jon toh, chuti talou a. Kachapa dammo kit. Hospital a admit toh la kapa kaboipi chu. Kalung asa thou e. Kalung kham dan dan chu seijing lou ahi tua hi. Mitlhi ma kasei vang ahi, ha kasah dan dan chu. Adammo seh le hin. Tuchung adammo chun. Keng la lampi jot thei tapon. Atha ajui in. Lampi mong mong jot thei talou, ding ding thei lou ahi. Hichea kona chu, apu ding ati le, kei bou eihin kou jin, eingailut pen, ti jong hi, kakilahna kum um jin, kasopi ho in ngaida uvin tin, ngaidana neida tauvin tin, hichun, hijeh a chu ajen pen kahi kati louna chu, adammo seh ahi, apu le, ajen le, lampi kah twi kah lah a, gih lheh jongle apu chu, kei kahi jeh a chu, tuchung kapa dammo ahi. Kei vang chu, kalunglhaina khat chu, kalungmonna khat chu, ipi ham tile. Ama hi kasei bangin, Pathen a hatmi ahin. Christa anei jeh ahi, kalungmonna khatna ahin. Anina ahile, ama adamlouna sunga hi, keiman kathei toh soh a, pan kala a, potna tin changa kapotna ho jeh ahi, kalung amongin, kalung alhaiyin. Athumna a, houbung mi in, tunin, ama in, eidalhah nung hijongle, mi jat hi angailu cheng. Ama vuilim thei a, chuteng le, thigal a hung jouse, kapa vuilim dinga program hung nei jouse, nangho jal a jong hi, kalung alhaiyin, kalung amonge, ti chu, kahin phondoh nom ahin. Ken jong, ka plan in asei tan hijongle, pa thu chomcha khat in sei inge katin. Hall in sahpi ho ahin, sound system boipi, khanglai ho, band soi boipi in, houbung te ho ahin. Chuteng le, VA langa, lhaila, lhan lang hin boipi ho. Tuni chana hi, kavetna hile, lhanmol a hin, koima kivui naipoi ti ahi. Hijongle, kapa hin, lhanmun athiso ding ahin. Hijeh a chu, in muna kapa in neivui uvin ati vanga chu, khonung teng le, in neite a dinga, boina le, ahilou le, na chom chom a lunggel phatmona thei aum jeh a chu, VA hon agon banga, lhanmol langa, vui ding ihung gonpeh jeh uva chu, amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chuteng le, kasei bangin lunggel jong asuhsah umpon, themcha khat adammona chungchang ahin, chuteng le kipa thu seina chomcha khat hichan chu hung hintin, tujan ama hi program ivet le chun athina phat kiti hi akisun pon, ama themkhat ahaina hu ahung tan ding ko chun, kakho, dap kasa, kasai atin, fan a akijap le, nom asa in, hinla, chomkhat jou chun kakho se atin ahile, ahai akih chu, akih tan paipai in, pung khat makhai ti vel ahin, hijeh chun, ilungso laitah chu pung gavet ding jong chu, ilunga umlou ahin. A timing chu pung khat makhai ti ho ahi ti chu kahin phondoh nom ahin. Hichan chu aneo pen hijongle, kanu in, aman ajen dan ho hi seile gil ding ahin. Tuni chana hi kanu thah hi achunga kakipah dan dan hi, amai um hile, kamonu ka u hoi hi, ichan geiya genthei ding ham ti kangaito a le, kapoh jou lou ahin. Hijeh a chu ama in adammona sunga, jun le eh lupna chunga athi in, natpi kai pet pon in Pathen koma taona amanpeh jingin, atilkhou jingin. Hijeh a chu ama chunga, achung bilanga mipi anga, ama chunga thahbeh a, kipa thu kahin sei ahi. Seivah ama le, Pathen in ngaidam ti sei khat na ho. Pathen in phatthei boh peh tahen, kakipah e. Pute phat kiti, pute phat kichai chai jeh le hin. VA ho hung ven, VA ho chan kimansan ni mo tin. Tun pute phat hi insung langa kon amaho phat chu kipiu te. Tuni katupau, Lunkhopau Pu Lun in eidalhahna chung uva ngailutna jal a hung kalsong mipi ho jouse nachung uva pute hina in kipa thu kahin phong e. Hitabanga thina ho hi program hi akipang jin, ahinla tuni hi kapanna ho lah a kaven ahile, mi tamna noi pen dingin kamu in, hiche hin avetsah hi, katupau hi mipha, mi kitup, mi ngailut chang mong mong ahi ti kahet jin, nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Chule adalhah insung mite ho, nalainat dingu, nalunghem dingu ahin, hiche chunga hin pute hon jong nalunghem nau, nalainatna ho kalainatpiuvin, kalunghempiuve ti jong chu kaga phondoh kit hinte. Tuni pute phat hi, pute chu kahi thou na in, hijongle eiho hi hitabang program ho hi aum phat tengle, adih dih, akha kha ti ho hi aum jin. Tuni hin hilai a ding ding hi ahi chetna chun Pa Paohao, Sadar Hills a KMC a um ahin. Ama hi igamsung dinmun u ihesoh kei uvin, ahung theilou ding jeh in tu jingkah phone ihin bol in, tuni program a pute phatna hithei le chun, hithei mo le chun, nadin teitei angai tai, hiti dinmun ahitah jeh in, ati jeh a chu kei hung ding kahin, ahivang le pute chu kahi thouvin ahi. Asei bena a chun, phat chu ana lo phot in lang, Pathen in damna bitna eipeh uva, thu le la ahung phatna le, phat khat phat tengle, pute, tu le pu kikah a sei ding dol, toh ding dol um jongle, itoh diu ahi, ti chu eivailhahna ahin. Aphatna ho, Pu Lun tupa, katupau ti jeng katin, Pu Lun hi aphatna ho jong hi tamtah in nasei uvin. Ei jong khosung veng khat, houbung khat na umkhom akihi jeh in, ama hi tuni hin seithem mo jongleng, neokhat beh aphatna hi kasei nom in. Ama hi pute ngailu tah, pute jatah mihem khat jong ahin. Ama dinga hin acha golbit kahina in hijongle, ama hin jana neitah in eimu jongle pu eisah in. Hijeh chun ama chunga hin ima bol thei sah thei kinei jongle, guhthim a hin kangailutna hi ana sang lheh jengin, tuni eibeisan u hi ken jong ka it lheh jenge, hijongle Pathen program ahin imacha isei be thei pouve. Hiti chu ahin, tuni nikho hin hilai a katupa uvin eibeisem ta jongleng, ahitia insung mi, aji acha, atu, amaho jouse hi tuni hin pute khat hina jal in Pathen henga vang le phatthei kathumpeh nom in, hichu ahile damthei jun lang mabana hin phauvin lang, mi lunglhaina toh uvin lang, pu le pi lunglhaina toh jong peh un lang, Pathen in namaban uva naphatthei boh jing tauhen, ti chu kaga seidoh thei sun chu ahin. Chomcha phat kahin manna hichan chu hintin, seikhel seivah um le Pakai minin kingaidam u tiuvin, ken kaphat chaina dingin katupa Tumin katin phat chaina tante. Hi Pa Lunkhopao um talou le thi jeh a hung kikhom, u le nao, jet le vei a, Nabonchau chunga Author team in kipa thu kan seiyin, teng le Pa Lukpau hi janhi pung 1 makhai vel a ahi jeh chun, ipi hijongle keiho panel village Author team hon jong phamo kasah nau le kangailut nau, kahom tho nau vetsahna in Author team VA hon pon khat kakhu nom uvin, hichun tun loi ho hi aum kim pon hijongle, aum sunsun khat le ni um jongle, hung vel na pon ga kho khom le phante. Lelin la. Adalhah insung mi Pathen in umpin tin, nang lai sanga phalo hoi wan insung jong lhagao thei le, umpi na, umpi na chang. Pi thei jong nai ta pu. Khom lai, bol khom lai a, alung lop mo na um jong le, bi ho, ni ngaidam diu hi. Abana hi, houbung a, kitin houbung a hi. Abana department, houbung sunga ho jong kigu, ti hi chu, ti, kichei jong a le chung cha. Phat hin thu mo sisi a ban bana hung kitol ding na, ti chu, ani kiging soh kei u tin, tun houbung ho phat, ti chu ani tiu te. Ngailutna jal a, hiche hunlha ho jouse, nabonchauvin, Pakai Christa minin salam kahin pe. Tu chunga hi, ithiu jongle ima kihet be lou, ihin u jongle ima kinahsah behseh lou um e. Mi hin ama ding cheh hin kei hi gamsung le khosung khat um ahi jeh in namsung level chen bol le imutna ding jong lhom in ngaito ding tama tam hi. Hia hi tunia hiche lai houbung in tuni chan geiya kichepi hi. Thina chungchang a hin toh le tham ima jouse ho hi khanglai te ho kinganse hin, hitobang thina um teng le houbung hin, property ho hi kitohdoh a, chukit le thina kiti hi khosung houbung sunga um jongle, adih a hi eiho ikinepna pen u houbung a hi jep mai kakoi u hi. I Pathen hounau jeh a chu avui ding ho hi pastor ho hin MLA ho kivuisah u hi jeh chun. Hia hi akong ho hi bolthei dan dan a houbung kabolpeh uva, houbung a manthei ho property jouse kimang a, hiche program hi kisem toh a, in neite lang toh, kholang ding ho toh kive a, aphapen jong lou, hoipen jong hilou, ikho toh kitoh le idinmun u toh kitoh a, hiche ama kin phatecha Pakai mina vuidoh a um a, anunga insung mi ho, Pathen mina lungmon lhamonna ding program lenkhompi ding, hita lhamonna thu sei ding ti ho chu, hiche chu ahi jeng in houbung in akichepi hi athi ho chunga na. Hitabanga chu tunia jong hi ama chunga hi houbung in, akivuina ding kong hi kisempeh a, bolthei khamkham a, thil ho apoimo dungjuiya hi khanglai te, panlahna ahi, hiche ho kibol hin. Hall lang hi igel le, loi khat lang chu ahile mi khodang dang ho youth club ati uvin. Thi ni a vang hi youth club sanga khanglai ho ahi thotho uvin. Khanglai ho hi thilpha bolna abol uvin, hitabanga chu sopi Lunkhopa hi ahile, ama kum 2011 kum a hilai hi hung lhung ahi. Ajeh a kajolpan asei in, nahon Pathen thu chu nasei tho uva, milong ho meithal kapna tho uva, Lunkhopa vang chun ajui tho ahi. Hia chu mission thu ahipon. Min Pathen thu chu amu phat le, mission behel u jongle Pathen thutah chu amu phat le achon dan khen dan a chu Pathen thu toh kitoh a chon jing ahi. A mission a ipi phutdoh jongleu hen, America mission phutdoh jongleu hen, a Bible chu akijui lou le, khatcha chu phachom kit lou ding. Tahsanna lam thudol a, vajing a ngailut kemna kibol in, koite lui a. Hiva hi Lunkhopa hi hung pengthah ahi. Hichea pat a hi ama jong, ati lai a chu, adih in, ahinkho hi, koite ahin vel a, kei kana um tan, ama hi nunga hung hin. Ipi ham aloinu, sopi ho. Paminthang ahin, Seikholen ho ahiuvin, thingthem bol ahi jeh u chun carpentry na amaho jong hi ahahsa mama uvin ti chun ahin bol uvin. Ahin bol uva Pa Kholal jong chun abol doh masan, ajil doh masan, ahin Lulun jong chun ahin bol kit in chu chu akham kham in insung hi ahin bol uvin. Hiti chun kum 2011 kum in langa houbung a kahung um khom uvin, hilai mun le mol ho jong hi ipi jong le ol ol in kilah uvinge atin, lunggel anei ahile. Chomkhat jou chun, ivet nai le, ama jong hi Pathen a kingai a, Pathen a um mi ahin. Mihem kingailut kilungsetna hin imacha um ji anei pon, ken jong hilai houbung a ahung um in, houbung sumching hon ahung pang in, aban hin ama jong hi panmun anei tou peh in church committee a hin apang jeng in tuni chan gei hin department lang a hin mission bohna hin kapansah uvin, area sung ho a jong hin ama jong loi le gol lah a dinmun sangtah nei member ho, EPF lah dung, missionary board lah dung a hin apang in, hiti chun ama jong athei kham kham in ajo chan in kitup tah le phatah a bol a kahet na ahi. Iham khat tia mi kitup kha louna, nalung a to louna mai le Pakai min jal a, Koitelui area tohkhom, atohkhompi ho jong, nangaidam diuvin kahin phongdoh in, chukit le, adeh in ama hi mi kiphalam mama khat ahin. Chule tu chunga jong hi kei phatecha kache ding ahin. Ama hi athi dinga chu kigel lou lai ahi. Athi nom lou lai ahi. Kakihoupi ji. Ipi jong le thina kiti Pathen in koi ahin katin kei chun. Nathi ding ahi tile kiti thei lou ahin. Adinmun chu hung nem suhsuh ahi tah jeh chun na. Thina kiti Pathen ketohsa koi ahi jeh chun lungngam pel a thi ding ahi jeng ti chu kasei. Ithi jong le Pathen a, ihin jong le Pathen a ti chu kasei pen. Tutua jong hi, missionary bohna hi, chairman atuh ding ahi. Tuta hi eidalhah u hi aphamon chule ama hi lhagao lam hinkho ahin phatecha, Pathen cha hina kihena, ahinkho kiching tup ma, ahinkho Pathen a koi a, Pathen toh kilhon khom a, ama jo chan le ama hina thei chan a, Pathen a hi kipe a, Pathen na dinga hi hinkho man ahi in. Hiche lam hi ivet nai le, Christian khat dinga, ju don ham, jouse ham, kiveina phalou ham ahile, anal nal na sei thei pon. Kei jong, kalungmonpi in, Pathen thu lama ding hin, kalhamonpi in, Pathen thu lama vet le, kakipapi in ahi. Ama hi seniority a hi Pathen koma dinga kiphalou ahitan. Ache masa chu ahitan. Insung mi ho koma kana sei in, ama hi hung kinungle lou ding, eiho joh hi ama umna iche theina diuva chu, ama um bang banga chu eiho jong lunggel nei diu ahi ti insung mi ho koma kasei nom. Koi tabang, tahsanna le ngailutna Pathen thua nakituhlut lou ahile, ama chena hi inko khat hin jongle chun nache thei lou diu ahi. Hiche hoitah a, tuni ama lung chungchang a, insung mi ho kingaito uvin lang. Ama chena chu nache theina diuvin. Tahsa lam lhagao lam lunggel athah tah, atah tah khat nei leu hen ti hi kahin seidoh nom in. Houbung mite ho jousen jong a-ih uvin, kakhoa cheng lah a hi vote kibol le, kei sanga hi Lunkhopao hi a-ih jo tam jo me. Ajeh chu ken adih kasei hin. Ahetna mol jeh a mi muda loi jong um in na. Achonna phat lou jeh a mi muda loi jong um in. Ahivanga kei vang chu kakichat behseh lou hin. Ajeh chu ipi ham tile, Labolpan lhangdampu thi mipi lungdong, alungdong lou jong um e ti jeh a chu. Pathen thu kiti hi min anei teng le mi lhinlelna, mi lhahsamna hi amu lou, ama lhinlelna, ama lhahsamna akimu lou. Eiho Pathen hou hi haosa oimo ding, lamkai ho oimo ding, pastor ho seiset ding, mission dam ding ti ho pou hi. Ama vang hi hiti lam doh le hin, ahetna khamkham a, Ama tahsan dungjuia kiching tup mi a kakoi jeh a chu. Kamu aphat sei jong ahipoi. Ama hinkho man dan kamu dol chu kahin sei tan tin. Tunia hi, houbung miten ama kin ibolnauva hin, hiche ahin chule, adeh a hi, ga ding le le kisa kasei nom chu, nilhah teng jongle, nohna chun um intin, hiche khanglai lang hon, in neite, lhamonna, lungmonna, Pathen vahchoi khomna ho, neina lamkai uvin tin, Pastor Hauthang hin lhamonna thu eiseipeh diu hin, nilhah teng le jing nilhah dung teng le aban ban in nilhah thum chan chu iga bol diu hin. Hijeh chun houbung mite hon jong, eiho church program mama ho chu, jing thai ni chan a chu imacha um thei lou ni ahitai ti chu ana gel tiuvin, hilang a hin ahithei chan in in neite lungmon lhamon ute. Ti hi tuna kahin seidoh nom hin. Adeh in, tunia chu kilhon in atohkhompi ho jong hung uvin, area pastor pa jong, tunia akisei bang in lai mun a ama jong ahung in, chule tuni hin kipa umtah, Koite lui jong ana pohsa hin, Pastor Paulhun jong ahung in, Pastor Hesei jong ahung in. Tuni hin ivet le, Pastor ho jong li lang aum uvin hilai mun a hin, adang ko langa ipi um am ti vang chu hepon, Pastor li langa ikisuto uvin. Hijong hi, Pathen a kona lungmonna ikipeh diu ahi ti hi kaseidoh nom in. Tunia isopiu Lungkhopao in, houbung sunga apanlahna ho, achenchai in kisei jou hih jongle, mi pengthah dihtah, apengthah dungjuiya hinkho mang khat eidalhah u hi, mihem hina a igel le, ama tabang hi tam henlang le, houbung le khosung jong nom ding ahin. Akhat sunsun inei u ham khat hi idalhah kit uva le iti diu ham ti igel le lungkham, ahivang ilungkham louna diu chu. Atamjo hi Pathen a kipuilut uva ahile, ama hinkho hi vetjui thei tah, hinkho nei hi Pathen houna langa, hitabanga hi hinkho manga thi cheh dingin adamlai jouse jong kigong ute, khosung houbung ho jong kigong ute ti athah dia tepna kanei ahin. Seival ama hi phatecha pengthah ahi ti chu, vajin kema pengthah ahitai ti chu kaseidoh nom in. Chule a Bible jin ho chu Seikhulal hon asei tah jeh a chu ama jong Pathen thu agelkhoh dan chu neilou ngalou hijongle, cha le nao aban nungsang peh a na, ateh nunga chu agaboipi a, diploma, ahiloule theology ti ho chu DTS a Salbung a hi ahin chai ahin, a un asei banga chu, chu kipapina ho jong chu ana kibol in, hilai mun a maicham ho ana kisem e. Hichun, adalhah insung mi Pathen in aumpi ding jeh in Pa Pathen kathangvah in. Adalhah insung mi jousen, ama toh ban tong thei ding le Pathen sumil lou dingin, Pakai min in houbung ho thakhel in kin jong tepna kahin nei e. Tuni vangset umtah in hilai a, ipau, ahiloule kimkhat a ding ipu hin tin, Pa Lungkhopao in eidalhahna chung uva hin, da um isah uvin, vangset um isah uvin, hinla Pathen thilgon mihem in ipel thei lou ahin. Ahipi chu hile tunia kei hilai a kahung din nau abangin, kidang lou masah maithei u ahin, ahile abangin Women Department langa kona ding jong nahisah maithei u ahin. ME Mission Department a kona hung ding kahin, ama hi tutua hi tukuma, tu term thah hi ka chairman u ahin, kei jong hinglel sam hijongle secretary tua dinga kahin. Tukum term thah sunga hin, lhani lhathum ham khat bou, kahin tong khom man lhon in, kei jong chu athah kahi jeh in, ama jong kahet behseh pon, ipi hijongle, lhani lhathum chomcha kahin tohna sung uva hin, ama jong afel in, aman jong eingailun, ken jong kangailu in, ahile, tukum kumbul lang chun ahung dammo in, ahile, chomkhat, ahung dammo chun ajou a sei bang un, akeng lang chat thei lou ahi jeh in. Theitop in houbung sunga jong taona ana kimanpi na dam theina dingin. Ahile, ahung pate nikho lah chun, ahung damdom in hou un jong pate nikho chun pate nikho hi toh kilhon in, insung miten, ahin pui uvin ahile. Hung dam ding tan tah kipah tah a, ana kilam, akivet lai in, tu hi pate nikho jou langin, ahung chau deu kit in, last Sunday ni chun a in uva kei kaga che last ni ahin, Tichun chi kamu chu last hin che chun atha hi ana chao deu tah in kei jong kalungthim anom be hin. Ahi pi chu hijongle tuni hin, mihem in iginchat phah lou, ilunga, ichunga lhung dinga hung idei lou Pathen in hiche insunga alhunsahna hin, keiho mission department a hin, ama hi ka chairman u hin, khat ka loinu khat hi adammo in ahung thei pon, tunia hi mi ni bou kahung u hin. Ipi jeh a mi ni kahung em tile ka loipau khat hi jani frontline langa, jan hin ana kondoh in ahile. Khat adamlou le ama toh athum ahile mi ni bou kahi tauvin, department sunga ipi jeh a lhomcha khat hung ham ti hi, ka lhom jeh u kahin sei, hichan hin tin, tu hin ka loinu in, department mina thil kahin pe diu chu nungah hoi, nungah hoi eineipi in chabel hi eihin sanpeh uvin tin, chuphat le pon hi kahin silpeh hon le keini phat kichai ding ahite. Nungah hoi. Kei hi Women Department langa kona kahin doh ahin, Pa Lungkhopao in eidalhah nau hi keiho jong kalunghempi nau vetsahna in, thilpeh kanei nom uvin. Ka chairperson nu jong aumin, chuteng le kaloi ho jong aumin, ngansena in nei jeh a chu kei hung dingdoh kahin, in hethem uvin lang. Kaloi te ho hung uvin tin, thilpeh chu kahin nei ding u, keiho phat chaina hi peipei ding ahi e. Lungset tah in, insung mite nungah hoi ahin, hoinu Jangneihoi ahin, hung hon in lang hiche hi. Hepa mel a nana kichin diu ahi tia nute hon kahin peh diu ahi e. Keiho Youth Department khanglai ten jong aphatna thu sei ding kakigo pouvin, aphatlouna thu sei ding kakigo pouvin. Khanglai te hin kangailut jeh uvin, jan lhah in kajan topi uvin. Ahile, ama in pung khat le akeh vel in eina dalha uvin, hijongle tuni a hin khanglai te in adalha insung mite, ama Pathen ging mi ahi jeh chun, keiho khanglai te in jong kangailut vetsah nauvin, thil neocha kape nom uvin, loi hovin hin choi uvin tin, adalha insung mite in ama Pathen agin banga hi, tua adalha insung mite in Pathen nahin gin uva, ngailutna neitah a, Paulal ahin, chuteng le Nuhoi ahin, insung hi ngailutna neitah a nahin khoukhah diu deisahna jeh a khanglai te in hiche ngailut vetsahna a kahin peh u ahin, nangin jong Jesu mina nahung sanpeh dingin kahin tem uvin, tuin Nuhoi ahin, nahung lahpeh ding uvin kahin tem e. Houbung a department ho jouse chu kichai tan. Tua hi le phat in thum ho hi, hicho chu ni tol ding hin tin. Amasapen a dinga hi area MED hung hin tin, abana EPF hung hin tin, abana Lhangnom houbung hung hin tin, abana hi NS Khojamphai houbung, tol EA ho kiti, hicho chu aban ban tol ding hin tin. Tun amasapen a ding area chu MED ho chu kong masapen u te. Om thom ta. Tohkhompi Pa Lunkhopao. Tuni nikho a lungdamsa chunga din hi kadei le na pang lou be ahin, ajeh chu tohbam, toh ding tampi um laitah dinmun um khom tai dalhau hi. Chuchung thu sei ding hin kilopna um pon hijongle alou thei lou kahung din ahi. Rehei Working Committee hi kiloikhomna a alen pen in AWC hi Pastoral Area ding ahi. Chubana hin department chom chom akiumin. Chulai department a chun Mission Department thalhenga tuni chairman kahung din ahin. Hiche noiya hin mission poimo tah hi EPF ahin. Evangelical Prayer Fellowship ti hi Pakai lenggam a dinga taona galsat dinmun poimo tah a ding member poimo tah khat ahin. Hiche EPF hi department AWC noiya vetkol ahitapon, Mission Department noiya mopo ding le vekol dinga eingansei nau toh kilhonin tunin member poimo tah in eidalhah nau ahin kahung din ahi. Kangaitona ma hi achanchin ajon isei tauvin tunin isei khalou hin sei inge katin. Ama hi work more talk less a topic ahin, man of action ahin, Pakai a hing kinem ahi ti hi kilang tah ahi. Hijeh chun area dinga hin department poimo tah Pakai a dinga taona galsat hat jing hiche department ahin term li ahin po ahi. Term khat hi kum 4 ahin, kum 16 running lai ahi ama hi, term li running lai hi eidalhau ahi. Ingaiton atoh mun ho jeh hin akile nei jongle, amusau, athi tokah dinga chimtih neilou atoh jing pa koma choldo ding ahi jeh chun hiti louvin kalungmonpi uvin ahi. Adam sunga dinga, hiche chu area dinga kimanchahna hin, houbung lam a chulai hin, athusim ahin akimun, dinmun poimo tah hi tanglon atongin, ate nung avui nungin jong, atahsan jin, Pakai thu ngaisahna jal hin, DTS a kum pat nungin agajilin, Diploma in Theology ana jou kit in, iti khoma hin Pakai lenggam ahi ding hin tahsan umtah in ana pangin, adinmun ho jong hi poimo penpen EPF a hin sum le pai lama, financial lama hi mopohna hung ahin, tu term lina vang hi atahsa lou toh member dinga ahin sol ahi. Tin hitabang huhdim hoi hitalou ding, adinmun poimo tah hi ama sanga ching athem, vaihom them um jongle, lhagao a lama Pakai lam songa atohkhompi, atohna a kona tilkhou jing hi mi vangtah ding hin katahsan in. Hijeh hin tunin eidalhah chung uva hin, ilung kasa lheh in, ajotna lam ivet in chu kipapi um kasai. Hijeh hin tunin bolthei dang kinei pon, last ride na athi nunga hin, i custom a chun ibolnauva aloupi pen le lhahna thupi pen chu tumpon ahin. Tunin kabana jong atohkhompi ngei EPF aumin secretary chairman a um nalai hin, amanin jong hin mangin tin, aman jou phat le mission department le EPF in kaniuva tumpon kahin khu diu ahi. Hichu thakhat a kahin khu diu ahi chun, tuni hin kihil lona um pon, department a kihil jou pon, hijong secretary pa hungin, ahung thei thei ho hung lang EPF a ho jong ajo teng le EPF chairman pan ahin mandoh jou nung le, hiche chu tunian isopiu ingailut tau hi ilhahnauva tumpon ikhu diu iphatna chaina hung hi ding ahi. Chuti kilhonin tunin inneite henga katilkhou nom hi, Pa Lunkhopao hi iven a kumin jong bulhingset ahi, ti hi titau hitin Bible teptah ivetna le kum 67 hi hinkho lhumkei a Pakai natoh ahi ti hi hin kahin lhamon nom nau chu. Anina a hin Pathen phattheibohna changin tu le cha ahin hoi ivet le, tehse hon kampao a chun, chabukim hing, chalukim hing, tulukim hing atiu chu ahin, chapa li, chanu ni, bulhingset in aneiyin, atute min put ngen sen jong hi nga ta ana nei. Hiche dinmun hi mi chousen kilo thei lou ahi. Hiche Pathen vangboh ahi jeh chun. Tunin athi ni khen ajouvin, haosapu a kona kana ja lungthim sukha ten chu, lasa houin ahung lutna chu pate nikho hin, phat achangin ading jou pon, tu ngai le tun, ti hin, kitu puma pulpit alu chu saina ahi ti hin lungthim asukhan. Hichan gei chun, alou nungin jong Pakai a ding hin, tom ngai ta pang ahi ti hi, ajou ana sei kha lou tu hin, tohkhompi hi chun kaga seidoh nom in ahi. Chubana anina hin, tuni hin, mipi hijat hin, ajun chapan ana sem chule puten ana seina chun kaven, mi tamdan a lung oi mama ve. Ajeh chu ama hi Pathen mi ahi jeh chun, atohkhompi angaina tam hi jeh chun hin, nahung kisunpiu, nahung kithopiu ahi. Jen bukim tan mi hijat hin, ahung ki-opi in, nahung ki-opi uvin, abanin, Pakai lhasa sun um tah tah hon. Lhatohna vuilimna hi Pathen min pana nei diu hin lungmon um lheh jengin, adamlou in jong kum 3 kum 4 lam hi chimtah in ana jen u ahin. Chua hin kangaito in leiset tahsa khatvei pena ding chun bulhing kasai. Jani thilsoh chun gave leu chun vangset umtah ahin, pha po ding a nop umlou tah. Iboi laitah in Pallen langa gollhang hat lai cheh, melhoi lai cheh, college sim lai, ijalam khang jauvin, jen man lou helin ichan tauvin. Hiche seh chu hilouvin, pasal thum hangsan tah jong tuhin alung ladoh thei louvin, Tamu khopi a akijamin, hijongle Kuki Inpi Tengnoupal ho thusoh le HTC thusoh a chun, ladoh nei hahsa ding ahitai, ajeh chu melma ho khut a um ahi, melma ho occupied area ahi jeh chun, hahsa ta ding jeh chun, ama insung min, hitobang hin vuilemna kin chu ana nei tauvin ti thupeh na pe hi pon ana um tai. Hichan geiya jen man lou, vui thei lou ahin, tampi um jing lai in tuni hin, Pakai le chapu hi aphat lou ti pou hitin, lungna chimcha tahsa in ajen u ahin, lungna timtah in tunin, na ngailutpi mi hijat a kium jeh hin, thomao na ding aumpon, lungmong un Jesun ana sei ahi, kalungmon kadalhahpi nahiuve, atin, hiche chu vannoi mi peh tobang lou ahi. Hijeh chun alhachapu ngaikhohna jal in hiche lungmon sanga Lhagao Theng chun hiche insung umpi tahen, kakipah e. Tuna banin, kihong kisat phei peh ung ting, EPF a atohkhompi Secretary Chairman aumin khat penpen in ala hon dingin kasei lhahpi. Tun tam sei tapong katin, che, Mission Chairman pan jong lhangpi khat an sei tan. Hijongle tuni tohkhompi, U Lunkhopao, eidalhahna chung uva hin lunghempina tohkhompi ho na kinei in. Adehset in ama hi department chom chom a jong na kiha man be pon. Koitalui kikhen masanga pat in EPF a hin, area sunga hin nasatah in pan ana la in. Koitalui hung kikhen uva kipat in 2016 a pat tuchan hin pan ana la in, term ni sung hi finance ana hi in. Tua hi member chu anei tan, hijongle atoh lhum talou ahin, hijongle ama in tabanga tom ngai tah a, taona lama hi galsatna lentah a in pan ana lan, adehset in hahsa isah peng jiu, guitan lou taona ho jong hi nasatah in pan ala jin, ivet nai le, patah nom tah ahin, hichung chun a jong ama a kona, atohkhompi hen lang, koi jong leng, jildoh diuva nom kasah ahi. Ama hin, alunghanna jong hi, me heuvin thu ol in asei thei in. Hijeh a chun, ivet nai le, ama hi, alung jong neng tah ahin, chuchung chun a jong, kiphalam tah a, Tubanga chu hinkho mang khat ahin, atohkhompi ho din jong, tichun kiphat lamlam um jeng ahin. Member ahi ham, ahilouleh finance hijongle, chunga chair secretary ho, ahou dan le, kivaihomna dan ho a jong hin, henkhat ahin ahi toh kilhon jong chun, vaihomna jong thuseina ho jong hi athem in, hichun homthom tah ahin. Ipi jongle tukum kumbul lang hung a dammo a kipat hin kiloikhomna jong hin melmuna ana lhom jep jep tan, ipi jongle hinkho neipa Pathen ahin, hichun tunia hi ama hi ahinkho hi, aneipa in ala hitah jeh hin atohkhompi chengin kingailu lheh henlang, area min kingailu lheh henlang, ahoubung min kingailu lheh jongle, ahinkho neipa thuthu ahitah jeh a chu ipi sei ding inei tapouvin. Hijongle tohkhompi cheng ho hin, ngailutna le homthona jal hin tuni hin alung hi, pon lap khat cha jongle tom a kinom in, hichu akibol thei sun ahi tapouvin. Ipi jongle insung mite ho jousen jong Pathen in ama hi ahinkho hi ala hitam tipa hi ihet them uva, lungmonna inei uva, chate ho jong, pheilen vanlen eiso uva, incheng kei khat sohkei dinga hi, themna lam hihen lang thil chom chom a jong, mi palhing set hina chu eigon tuhpeh u ahitai ti hi iseidoh nom in, hitoh kilhon chun, area sung committee, EPF committee ahung um jongle langin jon uvin lang, join in, mission te toh hinkho khom uving katin, amaho jong kigo thou nauvin hijongle thakhat kahinau toh kilhon in, khu khom uving kate, apon vang chu achom chom hin kakikhom pouve, achom chom chu hin hung kalson khom vinge, hung vo le kipa ume. Mission department ho chu ahung hung vo. Kilom loupin, papang ni na da na jing uvin, hijongle na kinepna jing, Pakai koma joldoh na hin, damsel in sel tohkhompi hon kabol thei thei toh kan pu ni ka hi. Amen. Kabol thei sun a o. Abanin, Angnom houbung ho, amaho phat in kipei pei u te. Thi ni man ni dan nikho hijongle, ki-op thei le kivilto thei, chule hesohna thohkhom thei a eikoi uva i Pau Pathen masapen in kathangvah in. Kei hi ana chen masatna akho Kelhangnom a kona hung kahi in, houbung mina hung houlim ding kahin. Tuni hin seivang chu kathem pon, ngailutna la ahin kavetna kahile, seilou haimo in kagel in, ama hi eingailu ho pate lah a khat le ni tia sim ding hile, akhatna loi in jong pang pha jou mai thei intin, hiche lai panel ahung lut masang kum ijat ham khat hi ama tilkhouna noiya, kei jong chapang cha kahi laiya kipatna Pathen thu a eina tilkhou khat ana hin. Aman eidalhah nung uvin Pathen jal in chapang cha kei jongle houbung langa hin ahung kilut tou tan. Ahung kilut nungin jong ama hi hilanga aumdoh jengin jong, Lhangnom houbung atu achate, a u anaote, asopite ho ngailutna jal in ahung konsuh jin. Aman Pathen thu asei jin, alungna achim behseh ji lou ji hiding ham, thusei ding jong eihin puipeh jiuvin. Houin a hin ama, hiti chun Pathen thu a eina puihoi jing jiuvin ahile, tuni hi dan le mol ijat um henlang hijongle, Houbung sunga dinga hi mipa khat banga keihon jong kahin nei u, mi khat ahi jeh hin, eidalhah nau chunga hin ka it uvin, ka homtho uvin, seithemna lama, seithem ho vang chu ahi be pon, ngailutna langa hi ngailutna neitah a houlim ji ho khat ahin. Ngailutna jalin alhilung pumin ahoulim jin, ngailutna jalin alhi akithe kithe jin. Tunia eidalhah tah diu va hi, hiche tabang chu keihon kalungjat kit talou diu ahi hi. Lhangnom houbung Salvation Army hon jong vangsetna kachan phat peh jeh uva, kangailut nau hi abei thei pon. IPL lang hijongle, ka itna thu ama chunga kaga phondoh hintin, Pendol a ka u te ahin, Lhangnom khosunga dinga jong haosa inkon sung ahin, akho jong a-it jin, akhantou ding adei jin, houbung jong aven, kakivaipoh ho ahung ve jin, eikipapi jiuvin. Chapang chang ngansen kahi vang uvin, katoh katham ho ahung ve jin, eipahcha lheh jiuvin. Chea chu achunga hi kipa thu seilou ding hi kanom pon. Kei hi apengkul a hung pang kahin, houbung mite alen a pat a neochan, ochang nga hung gingdoh banga nei ngailhah peh diuva insung mi le hung khom jouse henga kahin hetsah ahi. Chule, kakipana dehset khat in sei kit ing kating. Hiche lang ahung doh ahin, lhagao a pengthahna dihtah ahin nei. Ana tohkhompi, mission langa kon hihen lang, ahilouleh khotol sung langa, houbung sung langa kon hita hen lang, kiloikhomna chom chom a hita hen lang hijongle, lamkai te hon ngailutna neitah a nei puihoi peh uva, tuni a hi mi lah a kimaichang an, tia mai lhaisel a, tia mai an tah a nei koidoh peh thei ho, hichan a nei puihoi peh thei ho kamu a kahile, kakipah lheh jengin, ana tohkhompi le ana kivoppi a ana kaihoi ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin ahi. Seinom tampi aumin, kei jeng seh kahilou ding, mabana program umna lai ahi jeh hin, kiphal lam jong aumin, tunin tahsa lam dol a sopi ahin, chenna mun dol a mun chom a cheng ahitah jeh hin, Lhangnom houbung mina hung houlim kahin. Sei ding alom tamtah atoh phat aume. Tunin kana ja kha lou, ana pan mun ho le ana tohna mun ho kaga ngailha in, kaga mu in, kamit tah in jong. Chule thi ni man ni hijongle, houlhacha natong tamtah pi tuni a kasopi pau chunga nahung vaikon uva, Pathen thu le tahsa a hilna le kipapina thuchang, lhagao a tilkhouna thungei tahtah, Pakai lhacha tamtah pi nahung kalson jiuvin, Pakai lhacha ho jouse chunga masa in kajana le kangailutna kahin pen ahi. Pathen in phattheina boh untin, hiche khosung khotol haosapu ahin, chule achal le khut le kenga pang nute pate ho jouse nahiuvin. Hichan geiya Pakai lenggam na kachung uva thilpha natoh nau chunga kakipah e. Pathen in nabonchauvin phattheina boh uhen. Heng le kom, jel le vei, sah le langa sopi u le nao ho jong naboncha chung uva kakipah soh kei uve. Kei hi houbung mina hung dingdoh kahi vanga kakamchang hi tahsa thisan khan hina jal a thisan kamchang a hung lengdoh jong hung hita intin kingaithem hitiuvin. Ipi henlang hijongle, tunin kanu ana thin, kapa ana thin, kanu beini, kapa beini in, tila kana poh kha lou, kana ja kha lou, kana dinna kha lou a kahung dingdoh tan. Hibang banga tuni in jong kanapa Paokholal, hiche lai insunga dinga hi nahingpa napa hin, tunia hi laltouna khat nadohpeh ahitan. Alaltouna hi napa laltouna natou ding ahi jeh hin, napa khonung vang hi sumil lou dingin Pakai mina kahin tem ahi. Houbung mite hon ngailutna le ka homtho nau, ka in nau, ka sopi pau, ka u Lun chunga thilpeh ima ka nei jou hih uvin, hijongle ama ngailutna vetsahna in tompun khat hin sukhu uving kating, hiche chu keiho phat achaina jong hin tin, tuin treasurer pa, houbung treasurer pa in hin choi hen tin, hichu hin khulhan in kating, keini phat ni chan hichu hin tin, sei dinga lom, toh dinga bol dinga lom, alhingla lom kha a, akhel a nom kha ta jongle Pakai min in nei ngaidam tauvin ti hi achaina a kan sei hin tin, ka kipah e, keima phat chan chu tante. Tuni phat teu hi, alungdong tah tah jong um mai thei e. NS Khonlamphai Christian Church kahi, nilhah kona hiche tobang a hi amahon phat athum uva, imacha kabol thei u aumpoi. Alunghemna kalunghempi uve, alhasetna kalhasetpi uve, ti vetsahna chu kahung u ahi. Chuteng le tunia apa chanchin, athusim hi ana kihelou ahi. Adingdoh hon, houlim hon, akhankho thusim nong sei uva ahile, pa vetton tah ahi. Tulai khang a hiche tobang pa hi um inte ti kaginchat talou ahi. Hiche tobang pa inei u hi ivang u apha in, hiche jeh chun tunin jong lhase pou hite, kipa u hite ti hi kasei nom jo ahi. Hiche tobang pa neilou hi mihem asang aja a idim u ahi, Lamka tol sunga hi. Pastor khenkhat in jong phalou ding ahi. Evangelist khenkhat in jong phalou ding ahi, ahinkho thusim isei uva ahile. Hiche jeh chun, lhasetnan gel poute, kipahnan gel utin, eihon jong ama sanga hoijo le phajo a, gamsung henlang, khosung henlang, houbung sung hijongle pothei dingin Pathen in phattheina boh tauhen ti chu kahung seinom ahi e. Tuhin Mission Department a chairman pa toh pon chu gakhu uving katin, chu kei phat chaina hung hi jeng ding, aban chu VA ten kilah ding u ahitai. Adingdoh jousen lunghemna thu seiuvin, kei vang kipa nikhon kalai in. Hijeh a houbung chairman pan asei bangin ihet thim lou diu ahin. Pa Seikholal tuna aum talou pa dinga achapa neopen pa hi houbung sunga secretary ahi keu hilou a, VA Authority sunga jong hi member 16 lah a hi ama jong hi akhetna apang ahi. Ama mopohna hi lailang ahin. Hijeh chun tunia hi tohkhompi haosa committee changin thalhenga VA member khat hina chu alunghemte lunghem ho ding le akipate kipa ho dinga chu hung kalsong akihin. Thudang sei tapong kating, kahung kalson lonau chu Pa Seikholal jal ahi ti chu kaseidoh nom e, kakipah e. Phat abana hi, in muna kona phalona. Reverend P. Jakap ama chu anei hi ding ahi. Chujou teng le, lhan muna guilimna pen hi hiya le area pastor pa mama ama nei hi ding ahi. Lhan muna guilimna kichai a, in lang ihung kile kit teng ule, hilai muna hi insung mite dinga taopina hi area pastor pa mama aman ilah ding ahin, kacha jao ti, sun jao ti den kigo kit u hitin. Chukit teng le, abela kahung dindoh kit ding ahi talou jin. Nilhah teng le hin insung mite lhamon lenkhom nom ding. Amopo ding teng le khanglai. In muna kona phalona, chu pastor pa ama, phat ma tiu ta tu. Amasan Pa Lunkhopao lungdamsa, lhadohna ding achaina pen item hung chan eipui lhung uva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tu jingkah, kei jong kahet hetna chu pung 2 a hi kache ahin, pung 2 vel a. Hiche chun imadang kalunga akilang poi. Go le dai hi mihem thuneina chunglanga um ahi hin, hiche alung chunga jong keimei hilouvin, agel ajapha chan itaonau Pathen tuchan eisanpeh uva, go le dai eituh tangpeh jeh a Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Itaonau lol hi Pathen eisanpeh intin, i program sung suboi a hung umlouva, ahi didol tah vuilemna hing nei diu hi imaban u. Pungkah khat jong hitalou, hijongle ikinepnau hi nalai ahi. Tengle kavetna hi chun abiodata kahin vetkit na hi chun, ama jong hi 1958 na Kamkilon a ana peng a ana che, ahi toh kilhon in kei jong 2010 a hilai mun kahin jot u, hilai kakilhun to ti di dan ahi. Tunia in mun a kona lhadohna ding dinmun kahin tohkhah kit hi kagel lai chun program kamu jou nunga hi kavet vet nai le kageldoh kit in. Hiche hin, kum 2010 vel a pat hin, member a kipang hin kipang hijongle, houbung ahin khosung level a hi ana kiding khom a ana kiche che je. Milhom sunga hi amaho se committee ding ti chom jong umlou a, insung pa se toh ana kipan a, tuchan a Pathen in hichan eipui lhung ni uva, abana u le nao mun chom chom a ahin, tengle cha le naote jong, nungah gollhang ho jong, amaho jong a kona Pathen phattheiboh channa tute chan mel hin mu a, tua akholjin ahin chai toh, hilai ding hi alungdamsa lhadoh thei dinga nao ahin, lhasetna lam mei hilouva, Pathen phatna igeldoh a chun Pathen kipana ding jong um jin ahi, hahsatna pen dinmun a. Hiche hin, neocha hi, tua ken lhadohna kahin nei jou ti, kahin nei ding ahin, thuchaina kahin bol masang jeh le hin, Pathen vahchoi la khat sao hitin na. Hiche sung chun akong ho kiltupna imaho nei hitiuvin. Tengle lhadohna thucheng sapna kahin nei jou tengle, Pathen henga taona kahin nei a chun kipana kilhon che thei jeng dingin kigong ding a ikitem u ahi. Hiche hin, iche tengle hin, neokhat ken jong gong kit ning kating. Lekha kijih lou hijongle, Area Pastor ahin, tin houbung chairman, amanin eilamkai un tin, upa pun cross eiputpi un tin, ikijuipeh diu lhan mun chan a. Hiche a chu, Area Pastor in hiche kin eitohpeh diu ahi. Bible chang kahin sim masang jeh in Senior Pastor kei dingin, tahsa lang ahin, lhagao lang ahin, amaho kana vet tom jing. Pastor hese in Pastor kei dinga chu langkhat na hi kapu hung hi kit ding ahin, khango dola kapu neo, in neipi hi, tu amaho ninu ahi kit in Pastor Paulhun na. Hiche langa ahin, amaho jong ahung jao thei in kipa um kasa kit in ahi. Hin, mihem hinkho chungchang a hi Pathen in ana sei ho. Neocha cha mun ni mun thum bou ham khat hung simdoh ing katin, saotah houlimna inei lou diu ahi. Hiche hin, kahin sim, Semtilbu, Genesis bung 6-na, chang 3-na, hung sim masang kati. Hiche hin. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei deh ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije ati. Aban kit na hin, Thessalonica khatna, bung 4, chang 15, nan hung sim kit ni, 15 a pat hung sim suh ing kati. Hiche jeh a chu Pakai thua kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, A imusa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu ama toh a-o toh vantil pipi ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithua vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i umkhom diu ahi. Chule chutia chu aimati chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Pathen in athu isim u thain phatthei eiboh peh u hen lang. Hichea hin i vetna hi chun Pathen in mihem hinkho ding hi, mihem ana sem tilin ahinkho diu ana tep poi ti mudoh theina aumin ahi. Chonsetna Eden a hung lhah jou uva jong ahinkho hijat hing ding ahi ti toh tep ana um nailou ahi. Pathen chapate toh mihem chanute mihem ahung pun phat na, akichohal phat uva hi, Pakai in ka lhagao mihem sunga kumkhon cheng den thei pon ti, ti hi ahin sei in ahi. Hinla hichea Pakai in ama lhagao kumkhoa cheng den thei talou dinga hinkho ahin tep chan hi tulai a hi mi amu pha hi um be talou hi ahi. Hichea hin, hichea hi thina meimei a kingam ham iti uva hi chun, Thessalonica isimna uva chu, Pakai toh aima tia, Pakai hunga eipui diu, Jesu Christa huhhingpa kisan ho jouse a dinga hi, thi jongleu hen Pakai lamto dinga ahin lai ho toh i umkhom diu ahi ti solchah Paul in eihil. Hiche kineppi a hing ihin ahi. Hichea hin neocha cha kaga seidoh nom, neocha aum kit in ahi. Hichea hin, tunia hi, kei jong tarik 3 a hi, ka bila Simang haosapu kum 90 mi khat kahin vui ahi. Hichea hin, in muna ahin, lhadohna ahin, lhana ahin, vailhuna, ikim hi, midang khut a umlou, pastor khut a eipeh lhah top jeng u ahi. Hiche kibol jing lai, hichan dinmun a phat nunung kadin ding kon chana, thu kisei kangai jing lai a, kalungthim thomhaona pen khat aumin ahi. Hiche hi eiho jong tua damna lai ijat ham khat, maban uva jong um thei ding dinmun a kamu jeh in kaga seidoh nom in ahi. Tunin ipa ahilouleh, inu ahilouleh, iji, icha, isopi, hitobanga kholjin kichai ni tengle, a testimony, lungmon umdan kamcheng. Tunia, Pa Lunkhopao va dinga chapa neopen hijongle, Seikholal in ahin seidoh chu lungmon um kasan ahi. Hiche hi tunia eiho, hilaiya umkhom ho jouse jong, ithi ni tengle ichateu hi, i testimony uva kilhamon thei dinga, tengle eiho mitlhi lonna, tengle ilunghemnau, eilunghempiu, eilhamon dia hung khomte jong lhamon theina dingin na. Hiti chun i testimony u hi ilung chunga kisei thei cheh le ti hi deium kasai ahi. Hiche teng chule hin, Pakaiya thokit nikhoa tho ding Pakai jal a, Pakai toh kilamto dingte a dinga hi thina umlou hihen lang le, van kot kha kikal lhung lou ding hi jai. Loi khat chu tonsot gotna dinga hi thina a kona damun meidil chapi hi ahonga kalsong ding. Loi khat tonsot gama Pathen toh loupi dinga thina aum jeh a thina hiche van kot ahon a kalsong ding ahi. Hiche muna hi ibonchauva hi tonsot gama kalsong lut thei ding ikideisah pen ahi. Ilungmonna, ikinepna mun pen chu Pakai toh eima tihchan a iumkhom jing diu ahitai ti chu na. Thessalonica mite henga Paul in. Hiche chu tuni chan a eiho a jong, hiche mite hilou a tuni chan a Christian eiho jouse a dinga jong hiche chu poimo ahi. Akah lai hin thuneocha khat hung jeh e beng kati. Reverend M.S. Dongliana sermon kangai jing laiya athusei khat in kalungthim atong kha le ahi. Aman aseina chun, kabil a bil kachotna, tin le invilna kaneina ahin, insung khat a bang ahin lekha khat ana kitah in. Hiche lekha kitah chu kasim ahi chun, aman, amaho pao a akisut dan tah a aseina chun, thi tura kapian ni, ati. Thi dinga kapian ni chun, kakoma um ho jouse kipah in anoi uve. Hing dinga kathi nin, kakoma um ho, eingailu ho jouse akap uve, ati. Ti khat lekha kamun, kalungthim atong kha le ati. Abil chotna lekha kijih, ansei kangai in ahile. Hiche hin, tunin eiho jong, hing dinga thi, ithi ni uva hi, ha kai kau chu tahsa dol chu ahi nai na. Hijongle, thi dinga hung pian nia nuite, hing dinga thi nia ikah kah nalai diu ham na. Kap jong leu hen, adih chan heu hite na. Lamvaina nei pou te ti hi iga seidoh nom. Tunin hing dinga thi ding hi ijat i um ding na. Kei jong hing dinga thi ding kahi iti cheh ding. Atah tah pa koi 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 kihi ding ham ti jong hi seithei nailou dinmun ahi. Hijeh a hi thi dinga bol ipian tah uva ahile, hing dinga jong chu, thi dinga hi kigong jou sa um angai. Hijeh chun tahsa lhanmol a Pakai hung ding nikho ngah ding ahi. Lhanmol a leiset chu leiset ichan kit diu ahi. Hijongle mangthah lou, Pakai ama toh o toh vantil pilpui gin ahung tengle, hiche muna lhagao u athoa Pakai toh ikilamto diu ahi ti hi solchah Paul, mitheng solchah Paul in Thessalonica mite henga ana thuhil tunia eiho koma chu, eithuhilna ahin, hiche kilamto kah hi ngalel umtah ahi, ti hi chomcha iga seithei u hintin, tuhin, hiche hin, neocha khat program hung khel jep ing kati, kei conduct hung khop ding kahi ta, ahi chun, hiche hin, hiche hin lhadohna nei masa u hitin tin chule, ajo tengle, iham tia in neiten jong, hiche alung hung kikilson, eiho mipi lam la nasa tin mi jouse jou ding. Hiche sunga chun, amahon kong kil hon ahin kildoh jou tengle, hilai muna in neiten lim ahin kilahpi nom kha hilou ahile, minute 5 minute tobang beh hi phat tin nalai hi tiuvin na. Teng chule, photo session ding jong phat chomkhat hon pe utin, teng chule kitoh tah iche diu hinte, tunin isopi pau, Pa Lunkhopau hi tahsa thina jeh in, ngai lheh jongleu hen hiche insunga hi a-ui athanga um thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bangin lhana vui dingin hiche insunga konin Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin, kalhadoh tan ahi. Tunin sopi angaina jousen jong taona inei masanga lhana, in muna lhadohna bol nom jousen ban dom utin lhana kanei tiuve. Pathen henga taona nei. Vanchung sangpen a um hingjing ka Pau Pathen, na thutep thon ngailu tonsot a hingjing Pathen nahi jeh in namin theng kathangvah un ahi. Pakai, nangin chonsetna mihem alha a, lhah jouva hinkho nana tep chan, tulai hin damjou tahih jongle vang na thutep hi che jinga, hijongle hiche thina a kona hinna galkai theina ding jong nangin neisempeh un, na Chapa Jesu Christa jal a thina a kona thoudoh kit dinga nacha neisem jeh un jong namin theng kathangvah un ahi. Tuni hin kasopi, kapau, ahilou kapu Lunkhopau, akholjinna naman nagonpi jingkah pung 1 le kimvel a chai a, tunia alung in muna kona podoh a lhanmol a kilom tah a vui thei dinga damna phat pha neipeh u toh kilhonna, tua hi ka program ho achaina in muna sem thei a neikoi jeh un jong namin theng kathangvah kit un ahi. Maban a jong Pakai lhahna ding ahin, hung kile kit ding hilai mun a ding ahin, nalhacha pu area pastor jong nangin mangcha dinpi kit in jong nahenga kataovin ahi. Insung mite jong Pakai tuni hin apao adalhahna nunga alungthomna haona mun ahin Pakai nangma tah a inneipi dingin inneipu in alungthim lodimpi din nahenga kataovin ahi. Achate a dingin apao agelnau lungthim thomhaonau muna nangma pa, apa nahina lhagao a lodimpi din jong nahenga kataovin ahi. Pakai, ajalna jalkhun ahin, atouna mun ahin, anehna mun ahin, mun ong jouse amu uva, lhase tengle lunghel ka an la, mava um louna diuvin, hiche mun ong jouse jong nangman nalhagao a lodimpi din nahenga katao kit un ahi. Tuhin kaphat u achaichan neipui lhung uva, gol le dai hoa jong neiven uva, maban a kichai theng chan a hi nangman kamau hin pui dingin napanpina kathum kit in ahi. Mihem a kona lungmonna umpoi ahi. Hijeh chun nangma lungmonna lhagao in tunin u le nao hung kalsong ahin insung mite ho jouse lungthom haona nangma Lhagao Theng neilodimpi uva, namin loupina kaphat u mang jou thei dingin hatchungnung Pakai Jesu nahenga kataovin ahi. Ahin, la khat sin sao ti isa sun ku ngang kilon din na, an kil jo an pu lo tin minute chomcha khat phat pe ve tin. Photo session a um lou ahi jo. A chai sao ahi jo lo kho pun a chai nai lou ahi chun. Hichea hi atu achate kong toh alim a kila nom uva le phat ga pe ve tin. Jesu nei hinna nom kipana thuguh chu ka lhagao muna eipe. Jesu nei bou kipana. Jesu nei chihna bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Jesu ka nei hi sei choi lenge vannoi a. Tahsan nan ka muchin tai, athina mel cross sunga. Jesu nei chihna bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Jesu nei hinna nom mi haoten nei jou lou. Miching hon ahethem poi, koi jeh a dangchah hintem. Jesu nei chihna bulpi. Ke, chulai lhan mun chan. Thina chung jongle, lungdamsa ho, vuilem thei dinga eikoi pau, i Pau Pathen, amasapen in thangvahna ipeuvin ahi. Phat chomcha ina mankhom diu ahin, lhan sung i, ibol thei chan ibol u hin, twi lah ho ahi jeh chun, lhan sunga hi, along hi, ilupsah uva, chuteng le phat ho kimang thei lou ding jeh in ana hethem utin. Hilai a konin phat mangchai utin, taona inei teng uleh koilut utin, ivuh chai paipai ding uvin ana bol ute. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Mon mang thei a kitu ahin, mon mang thei louva kikaitho ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaitho ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat tah a kikaitho ahi. Tahsa vou a kitu ahin, lhagao vou a kikaitho ahi. Tahsa vou mai le lhagao vou jong um ahi. Isimdoh Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tunia chulai lhan muna ingailut tau, chuteng le isuhmil thei talou dingu, Pa Lhunkhopao Kipgen hi Bible in asei banga leivui a kisem ihiuvin, leivui a kile kit ding ihiuve ti chu tuni hin imuvin, hiche tunia thi nunga kinepna loupi tah le chanpha tah ichan ding ho, hilai Bible changa isimdoh nauva hi athah a ingaito uva lungmong tah a, chulai lhan muna hi ama ilupsah uva ikile kit diu hi tunin insung mite kahin tem nom in ahi. Hijeh chun i Bible a imu bang u chun, mithi ho thokitna, thokit masa, Christian ho jouse thokit masa chang ding ahin. Hiche thokit masa chang ho chu i Bible in mi nunnom le atheng ahiuve ti hi. Tunia Pa Lhunkhopao vin adam laiya ana tahsan, chuteng le Christa hinna neipa hin tuni hin ama dinga hitobanga chanvo loupi tah ho chang ding ahi dan i Bible a imuvin, hijeh chun mon mang thei a kitu ahin, khatvei teng le hiche muna kona mon mang thei louva kikaitho ding ahin, manmo a kitu ahin loupi tah a kikaitho ding ahin, tunia tahsa vou a itu ahin, khatvei teng le lhagao vou a ama hung thou kit ding jin, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hijeh chun tunin insung mite jong, houbung mite ho, khosung mite ho, lungmong tah in um utin, chuteng le ama hi, hiche lai lhan muna hi Pathen min ipan uva, hiche lai lhan a ikoi diu ahitai. Chuti ahi jeh chun, mithi le mihing umkhom thei lou ihiuvin. Hijeh chun tuni hin Pathen in a hinkho teppi Pa Lhunkhopao, ama kona hinna ladoh tah jeh in, tuni hin atahsa lungdamsa hi, hiche lai lhan mun a hin Pakai hung kitna, thokitna loupi tah tho dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, Pakai lhacha Pastor Letkholen keiman ama hi kavui tan ahi. Pathen in insung mite lungmonna pe hen lang, golhang ho in tui chu neokhat in thedoh uvin lang, keiman taona kahin man chai chai teng le, taona kaman sung in tui chu na thedoh uvin lang, teng ngai le, ikoilut uva ivuh pai diu ahitan ahi. Ngailutna le khotona dimset ka Pau Pathen. Tuni nikho hin, hiche lai muna kasah tau, kasuhmil thei talou dingu, Pa Lhunkhopao, alungdamsa, tunia hiche lai lhan muna vui thei ta dinga kaum u hi, Pakai, nangma thusah le chuteng le nangma phatsah ahi jeh in, mihing a dinga nu le pa a kinei, ahilouva ahile sopi sanggam a kinei, tuni hin ama hi hitobanga lungthim a, laigil a poh jou louna, teng le lhamon thei louna, chuteng le Pakai ama ngaina lungthim ho, hiche jouse hi nangin neilah mangpeh diu nakoma kataovin ahi. Pakai Pathen, chulai lhan mun hi, ama kivuina mun hi, nathua kamu bang uvin, manmo tah a kavui u jongle, Khatvei tengle loupi tah a kaithouva um kit ding jeh in namin kathangvah in ahi. Pakai, hiche lhan mun hi nangin vengin lang, chutengle agiloupa Satan thilbol theina ho, i le gao pansatna hilouva, hiche lhan mun insung miten amu tengle, khosung miten amu tengle, lungmonna lhan le, chutengle naloupina kiphonna hidingin, nalhacha keiman tunin ama lungdamsa hi namin loupi tah a kavui hi, Pakai, insung mite le keiho dinga lhamonna le, chutengle nangma loupina dingin, Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Lunghel in lhang tin kagal dol e, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni kalhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam kadalha, goldeite toh nomtah in kaleng dem. Kangah lel goldeite melmu ka, einem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai kagal dot le, la thah ngei le baza khungpi atong e. O tuni kalhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam kadalha, goldeite toh nomtah in kaleng dem. Ngaichim pong kate van la thah ngei. Achoinau la ngei in ka lung aleng. Hichu tunia kilom tah a, ama lungdamsa jongle, vui thei a, chutile phat chai thei um jiuvin, Pathen koma kipa thu sei utin, keiman taona hin nei inge kating. Insung mite lim kila nom jongle, gangchel kila uvin lang, ile che kit diu, in lama taona iman diu ahi ti chu kahin hetsah ahi. Pathen koma taona khat hin nei inge. Ngailutna le khotona dimset ka Pau Pathen, hiche lai lhanmun, Pakai, ka ngaitau, ka sahtau, ka hinkhouva ka sumil talou dingu, Pa Lunkhopao Kipgen, hiche lai lhanmun a hin kilom tah in, nangma min loupi tah panin ka vui thei tauvin, chuche jouse jal in na min ka thangvah in ahi. Khutsu kengsu umlouva lhan lai ho jong, Pakai, ngailutna neitah a pang uva, athilbol u, tute ngai le kilom tah a vui theina dinga pan hin lo jouse jong nangin amaho phatthei boh din ka taovin ahi. Pakai, hiche lhanmun hi nangma in na venna na umpi a, chute ngai le lungmonna lhan in din jong avel in na koma ka thum in ahi. Hilai muna kona in lam ka le jot diu ahitah jeh in Pakai Pathen, nangma in khat chang chen nei umpi uvin lang, lungdonna khoisatna ho thinan eilhun khum jongle tunia pat a, Pakai, hilai muna ka vui u ahilouleh hiche longdamsa Pu Lunkhopao hi Pakai, insung mite ding, mithite louva, tunia pat a hi, tua pat a hi, mihingte ahinau, lungmonna, lhamonna, nangin napeh ding ngaicha kit in, Pakai Jesu mina kasei ahi. O iti lunghelna gam kadalha a, goldeite toh nomtah in kaleng rem. Kalel tai Pakai sit gentheina. O nei lhamon in na kam dam o ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O tuni ka lhum jou poi leiset a.